Indah Yuelina. Hai. Ya ampun. Pe simpel sekali nga pe hai, Indah. Biasa jo kwa. Hai. Apalagi coba yang harus disampaikan? Hello, annyeonghaseyo. Iya, iya, iya. Jadi di episode kali ini, cia, episode rupa tu so pe banyak jo. Kali ini betul-betul random komang, guys, yang bauni ni dia. Ini betul-betul random, torang nyanda persiapan to, Ndah. Iya dong. Iya dong. Supaya kata, ini kita ada tanya pa Indah kwa di pertama, "Ndah, torang mo bacerita apa?" Indah bilang, "Sudah jo pake apa-apa." Iya to, Ndah? Cerita santai jo dang to, masa muda, apa segala. Aduh, oke. Oke, siap, Bos. Mar torang masih muda. Anyway, sebelum torang mo bamula itu, ta musti jelaskan dulu tong dua batamang bagimana. Atau ngana jelaskan jo, Ndah? Ayo, tong dua batamang bagimana, Ndah? Jadi, kalau kita mo inga-inga tong pe cerita, Ya ampun, kita batamang deng ngana itu bagimana, eh? Ngana kan ta pe mama pe bos pe anak. Kenapa bos dong? Artinya, childhood ya, SMP, SMA, mungkin kita, torang grow up in the same city. Iya. Tapi setelah kuliah pun masih same city, tapi nda pernah baku dapa, oke? Tapi baku tahu. Cuma baku tahu ya itulah ya. Mungkin itu faded, ya maybe. Pokoknya ngana itu ta pe tamang, no? Cuma karena kita pernah pasiar Idul Fitri pa ngana pe rumah, ya, mar torang nya pernah baku togor, kita cuma tahu ngana, ngana, no. Ya. Ngana boleh bayangkan ya, waktu kita umur berapa itu, eh? Ya, mungkin 7 years old, and kita datang pa ngana pe rumah, gara-gara ta pe mama ada datang, oke. Yo. Pa ngoni pe rumah for Idul Fitri. And then, cuma bilang, "Oh, Indah bermain jo deng Rian." Hah, ya ampun, siksa sekali. Dia bilang, "Oh iyo, main." Dia bilang, "Kita mo main apa deng dia?" Jadi kita cuma lia no pa ngana, "Oh iyo, berarti ngana dang." Nah, suka tahu pas da bacerita ini kita dapa lo satu topik apa yang kita suka mo angka dang di sini. Nga pe kuliah, Ndah, nga pe kuliah sarjana. Menurut kita, ngana kan kerja to, Ndah, sambil kuliah. Torang dua satu fakultas, mar nda pernah baku dapa karena ngana kuliah malam, kan? Betul. Nga pe kerja itu kan bukan tu kerja-kerja yang rupa part time begitu, ngana full time, kan? Full time. Nah, itu dia. Kita suka mo dengar gimana sih depe rasa full time work sambil kuliah S1. Kalau S2 kwa so biasa dan so banya to. S1 ini yang jarang. Ayo, Ndah, jarang. Bagikan pengalaman Anda. Aduh, kita mo manangis kwa mo cerita tu momen-momen itu. Tapi ya semacam throwback sih. Makanya kita pake kacamata, bro. Karena nah, itu dia. Kita pe feeling ngana akan angkat topik-topik yang, kita seorang Virgo, baper banget sih untuk, ya ampun, sensitif lah untuk hal-hal yang berbau struggle, berbau mengejar mimpi lah ya. Ya itulah kita. Tapi itu ngana pe kisah-kisah itu inspiratif dan kita mau orang-orang dengar. Ayolah. Amin, amin. Ya, you know lah, itu dimulai ketika ngana pasti tahu ini cerita, karena ini cerita ini viral di tanta-tanta di kantor. Gimana, gimana, gimana? Ayolah. Jadi, ngana so tahu toh, kalau torang dua pe kelulusan di suatu fakultas itu pasti jadi hot issue, hot topic. Oh, iya dong, iya dong, iya dong. Gitu kan. Jadi ya, kita sangat bersyukur gitu, karena kita boleh ada sampai sekarang ini, ya grace pasti, anugerah. Kita akui kita manusia yang nothing gitu lah. Tapi kita diberkahi dengan ya God's grace gitu. God is good for me ya. Jadi ya for the moment di mana kita lulus SMA, nggak tahu kita keterima di fakultas impian, ya, ngana so tau lah. Nga pe kampus andalan. Yo, fakultas impian di zaman itu. Yo, I know. Tanpa orang yang kaya reyong, keyong reyong. Yo, kita juga mau di situ. Iya, kita beda tuh. Kita harus mengubur ta pe mimpi untuk jadi seorang itulah. Sedih, te. Nah, ya, ngana tahu kita pe family, financial family condition lah. Kita mungkin akan cerita detail di sini about my family because ya, this is my family, privacy for my family gitu. Kita tahu, kita tahu. Ya, ngana tahu gitu. Makanya kita bilang bahwa hal-hal yang kita ada alami itu sulit sekali karena memang di momen yang nyanda ada doi sih sebenarnya ta pe keluarga itu. Di momen yang memang, wah, sampe mo bayar kita pe kuliah pun, dorang so nyanda mampu. Wow. Walaupun dorang ada pekerjaan. Nah, dari situlah, kalau kita bapikir bodok-bodok, to, Yan, harusnya kita mungkin so kaweng sto deng ta pe paitua yang dulu waktu itu. Waktu itu, siapa sih waktu itu? Tadi tahu, no. Kayaknya kita tahu. Kalau nga cuma depe nama kita tahu, tapi sudahlah, jangan disebut. Cuman, kembali lagi, nintau kiapa, kan so tahu tuh kita ini kasiang nerd, kita ini yang hobi sekali sekolah. Nerd, nerd. Ambitu. Kita nimau. Ambitu, wey. Kita nimau dang, maksudnya ya secara apa ya, value di masyarakat kan so tahu tuh perbandingan, sorry to say ya, lulusan SMA dengan sarjana, toh. Itu bakalan, ya, itu adalah suatu pride for ngana pe family, tapi juga kalau ngana nyanda bisa kuliah juga, nanti orang angka teru pa ngana, Shay. Bagitu dang. Yoi, jelas. Kotamobagu gitu. Orang pe kota tercinta. Tapi inti itu, no. Jadi, pokoknya dari nyanda ada doi sekali, kong di momen itu kita musti cari karja. Jadi kita so pindah-pindah dang. Kita sempat yang ngana so tahu toh tes sekolah kedinasan yang hits pada zamannya. Yoi, sampai sekarang masih hits dong sekolah kedinasan itu. Oke, kita so sempat pi kuliah di Jawa untuk berapa semester, tapi itu kita harus kembali. Dan kita melamar pekerjaan. Ya, kerja sambil kuliah itu penuh tantangan, penuh air mata. Tapi karena kita masih muda sekali itu, jadi kita pe hasrat menggebu-gebu untuk lulus kuliah itu tinggi. Oke, jadi ada gangguan teknis tadi. Jadi, tong mo ulang tu bagian tadi, Nda. Nda, ini, bagaimana pe cara bisa nge-balance itu, dang, Nda? Menarik sih. Ini yang dibutuhkan sacrifice, bro. Oke. Artinya pengorbanan, di mana ngana pe waktu tidor, ya itu, berkorban untuk waktu tidor yang pendek, 4 sampe 5 jam. Terus apa le, kang? Drama, ngana musti kase waktu lebih. Kalau orang lain banya depe bermain sama deng ngana. Waduh, langsung ke kita dong. Yoi, kita jam main-main warnet dulu, langsung, lanjut, lanjut. Ya itu gitu. Jadi nggak ada waktu sih. Cuman begitu no. Dari drama rumah, kos jauh dari kampus, drama dulu kita kasihan nya ada motor, nya ada oto, apa samua, drama naik mikro. Nga pe kos dulu di mana so? Nga pe kos di mana so dulu? Minahasa Utara. Memang nga pe dedikasi nda, gila sih. Eh, ngomong-ngomong, nga lulus berapa tahun katu? Empat sih. Eh, gila sih itu, gila sih itu. Biasa orang-orang kerja itu ja talama sampe 6 tahun, 5-6 tahun. Dan it's okay karena so kerja. Mar ngana masih tepat pada waktunya komang itu 4 tahun. Iya toh. Ngana berarti November 2015 wisuda? Nda. Iya. Sama-sama deng torang. Eh, nyanda. Februari kita, Februari, sorry. Berarti katu nda 3 tahun setengah no ngana. Ah, gila sih, ngana ada karja, kong ngana kuliah, karja full time, gila sih memang. Memang ini tu bilang yang kita ja dengar-dengar dari ta pe tamang-tamang di Smansa, pa nga pe sekolah dulu, ngana kata yang bisa se kala pa ta pe tamang SD, yang tong nda perlu sebut de pe nama. Yo, betul itu. Nyanda, ya. Cobalah. Kita itu cuman, kita itu nyanda talalu pande. Biasa-biasa kasiang. Biasa-biasa apa, Ju? Cuman, karena kita di saat itu tapi passion ada, kita mau berkomitmen untuk kerja keras karena kita punya goals untuk itu gitu. Dan kita sebenarnya under pressure sih, karena ngana tahu tuh pressure kemiskinan. Oke. Pressure laeng-laeng dang, sehingga itu yang membentuk kita sampe working so hard bagitu dang, sampe bagitu no pokoknya. Oke. Dan depe drama bagitu no, karena bayangkan kita mo gonta-ganti angkot itu sekitar tiga sampe empat kali. Iya, saya tahu. Jauh komang. Ngana tahu toh, kita naik angkot Maumbi, Maumbi Pal 2. Terus dari Pal 2 kita ambil, biasa kita ambil 17. Cuma karena jarang, kita ambil 45. 45. 45 kampus. Kampus. Ya ampun, so berapa kali over oto, doi itu ya, doi. Aduh. Aduh, doi sih itu. Tapi yang kita heran, boleh survive nggak tahu. Tapi gaji, jujur, pas-pasan sekali. Tapi kos waktu itu 300 ribu, ngana boleh bayangkan. Tapi gaji paling cuma 1,5 atau 1,7 itu tahun 2012. Wow, sebut angka ya, nggak apa-apa sih. Luar biasa, luar biasa. Pokoknya kita cuma boleh, kita cuma bersyukur sekali. Maksudnya kita di momen itu dan kita nyanda saki-saki, nyanda bikin repot orang. Artinya masih strong dang. Iyo, mana tahan banting kan ini no. Dah. Tapi sekarang so mulai barasa no. Sote, sote, torang so tidak semuda dulu. So mulai barasa, so mo dekat ke kepala tiga. Iyo, kang, betul, betul. Ya itu sih. Ya, kemarin itu kita mulai kerja itu umur 18 tahun. Ya. Wow, ngape work experience itu banyak sekali. Kita masih ja main-main, ngana so kerja memang. Itu salut, beda. Salut ngana. Ngana dewasa lebih dulu dari kita berarti. Luar biasa. Itu memang dari atas tu setting, bro. Jadi inda ngana mesti bagini, kita kasih cobaan pa ngana bagini supaya kelak di kemudian hari ngana boleh bagini. Kita mulai memahami rahasia ilahi dang, asik. Sadap, memang, memang. Anyway, Indah, ngana kan ambitu to. Mar kita jujur-jujur saja, Nda. Ngana nyanda kelihatan seperti cewek yang ambitu pada umumnya. Mulai dari ngape bagaya. Ambitu, ambitu. Oh, ngape maksud ambitu tuh nerd lah ya, kind of person of nerd yang memang mungkin secara bagaya itu nggak terlalu dang. Kalau kita, kita bersyukur. Kita mensyukuri apa yang ada pa diri kita, pa ta pe diri dang. Kayak ngana kase kuli bagus, ya ngana rawat no, masa ngana mo rusak ngana pe diri bagitu dang. Jadi dengan ada kita pe prinsip, dengan kita pe prinsip kok begini, apa ya? Pokoknya be yourself, tapi jangan, ngana musti tahu beradaptasi di mana ngana berada begitu dang. Kayak ya oke, kita nyanda terlalu gagah sama dengan putri Indonesia, nyanda terlalu semampai begitu dang. Tapi at least kita menyeimbangkan semua dang. Ya karena kita ya pecinta, ngana so tahu toh dunia-dunia Lanjut. Dunia brain, beauty, and behavior. Yoi, bla, bla, bla. Yoi. Jadi itu no, itu yang memotivasi kita begitu dang. Jadi sebenarnya kita pengen menyeimbangkan semuanya. Memang mar kita SMA culun sih, cupu sih. Cuman kita be yourself aja karena kita nyaman. Kita kan bukan tuh nyanda ja pake kos dalam dan tuh yang so mo meledak. Anyway, anyway, Nda, Nda. Nah, kan so singgung tuh soal dunia brain, beauty and. Nga pernah iko apa kah tuh? 2010 kah 2009? Coba ceritakan sedikit. Kita so lupa sih. Kalau apa? Kalau mo bandingkan katu dengan apa tamang-tamang di fakulti yang itu dang, kita nimbole mo cuma merek karena semua, iya toh, memang katu nyanda se-hits dorang, tapi setidaknya kita menambah ta pe pengalaman sih, dan ya kita bersyukur dan kita bangga dang dengan itu sebenarnya gitu, walaupun kita ada iko duta pariwisata di Kabupaten Bolaang Mongondow, at least ngana tahu itu Uyo Nanu Bolaang Mongondow. Nah, itu juga. Nga juara tuh itu? Juara dua, runner up. Wow. Kita sempat iko Nyong Noni Sulut, mar cuma masuk top 2010, tapi top 10. 2010, ya ampun, masih kelas 2 SMA nga ada iko? Kelas 3 SMA tuh itu no. Ya, iyo, iyo no, kelas 3 SMA. Masih SMA, kalah lah ngana dengan yang so jadi-jadi. Tapi setidaknya iko masuk top 10 dang to. Yang event terakhir yang kita ada iko itu yang hit sekali, ngana sampe pastiu ja lia ta pe postingan. Ya iya dong, bagaimana? Throwback terus. Itu duta bandara. Itu duta bandara sih. Ya kalau di duta bandara kita juara di Manado, di nasional pun kita top 3. Hah? Iyo? Nah, itu kita nintau. Kalau yang itu kita nintau top 3 kan. Masa le? Top 3, yes. Luar biasa sekali komang. Juara-juara terus tuh ngana dari SD, jang badusta. Baru iko-iko siswa teladan, iko-iko duta-duta, iko-iko putri-putri, juara-juara dang. Memang Ngana ada tips dang for yang mungkin ada ta pe tamang-tamang yang bauni sini yang mo iko-iko bagitu, ada tips bagaimana mo menang di bagitu? Kalau ngoni mo menang di suatu hal begitu, Dap sekali. Jangan kentang dang. Maksudnya do your best begitu. Kalau depe inti kok begini dang. Kalau kita pe prinsip sih yang selalu kita pakai adalah dream gitu kan, plan, kong you have to work on it begitu. Jadi ya sama kayak set up your goals dulu begitu dang. Ngana misalnya ngana iko lomba, ya anak kacili sih waktu kita rasa sih masih kacili sih, cuman kayak ini kan iko lomba siswa teladan kota gitu. Nanti depe juara mo pi di provinsi. Oh, oke. Berarti kita ada mimpi dong. Oh, berarti kita mesti juara satu begitu. Tentukan dulu ngana pe mimpi. Kalau ngana pe harapan cuman, aduh, ya iko jo, siapa tahu juara. Ya. Itu nda akan menggerakkan ngana pe plan. Nda akan menggerakkan plan. Nah, kalau ngana bilang, oh, mungkin kita akan juara satu. Abis itu move no ke next step. Ngana plan for it begitu dang. Apa sih yang diperlukan supaya ngana juara satu? Pasti ngana musti lebih jago, ngana musti lebih kenali ngana pe lawan-lawan. Karena memang di Sistel itu, aduh, keras sekali no. Orang ambitu-ambitu kong jago-jago samua. Betul, betul. Belum, ngana belum, sapa boleh bagini, ngana belum angkat tangan, langsung angkat tangan lebe dulu, Beb. Pasti nggak pernah iko tu dia. Nah, itu no, makanya cocok kita bilang, lomba-lomba. Pokoknya itu udah, ngana setelah ngana punya mimpi, punya goals, ngana planningkan begitu. Amunisi apa yang ngana musti bawa, ya, segala macam lah. Well prepare. Oke, oke, oke. Itu work on it. Ya, work on it ya. Ngana menampilkan yang terbaik dari ngana, ketika so di panggung lah ya, istilahnya di perlombaan, ya jangan setengah-setengah begitu dang. Apa, tampilkan yang terbaik, jangan lupa untuk tetap berdoa, begitu dang. Pokoknya begitu no. Oke, oke, oke. Napa ta mo tanya? Tadi kan ngana bicara soal mimpi tuh. Apa so mimpi seorang Indah? At least now. Apa sih? Kita pe mimpi juga kita kategorikan sih sebenarnya. Tapi mungkin di sini kita bilang bahwa kita punya mimpi for the next 7 years, ya, kita mau PhD di Harvard University. Oh! Oh! Gila sih, gila. Kira ngana mo bilang nikah. 7 years from now. Kalau nikah, Apa-apa. Kalau nikah itu ya kita masih menganut culture Asia ya, Asians gitu. Ya, cewek itu prinsipnya adalah accept, menerima gitu toh. Jadi ya masa kita tuh mau ngebet, tapi secara target ada. Cuman kan depe penggerak di sini bukan kita, begitu dang. Iya, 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 iya. Ai, kita mengerti, kita mengerti. Anyway, bale ulang di mimpi tadi. Apa yang ngana ada bekeng dang sekarang ini yang so bekeng ngana lebih dekat deng tu mimpi itu dang? Usaha-usaha apa yang ngana bekeng? Deng tu Harvard PhD. Come on. Pertama, kita so bergabung dengan Harvard Club Indonesia. Artinya kita so mulai cari tahu. Kenapa kita bilang 7 tahun dari sekarang? Karena kita sadar kita pe kemampuan sampai di mana, sekarang kita pe kemampuan itu levelnya di mana. Kayak kita pe, ya you know lah, English, terus ya tes-tes lah ya, kayak GMAT dan lain-lain gitu kan. Kita tahu itu bakalan susah. Kita dilahirkan ndak jenius sekali, sehingga kita butuh waktu untuk memprepare itu semua supaya, ya kalau orang lain mungkin dia bangun tidur, tes GMAT dan lain-lain, dia lulus begitu kan, karena dia pandai sekali. Kalau kita mungkin butuh 7 tahun belajar begitu, karena usaha tidak akan mengkhianati hasil. Dengan ini, kalau di, apa tuh, di Harvard begitu dang, kalau kita dengar-dengar sih, kan kita so banyak ikut dong pe webinar-webinar dengan sharing sesi alumni begitu. Memang kalau PhD depe jalur agak beda dengan kayak mau ambil master atau yang biasa gitu, kayak Gimana depe jalur? Kalau PhD itu ngana kan doktoral gitu toh. Jadi ngana musti kayak bikin karya begitu, begitu dang. Jadi kayak karya apa sih yang ngana, sehingga dari karya itu muncullah suatu ide untuk penelitian atau ide yang ngana mau angkat supaya Harvard ini mau baca ngana pe esai begitu dang. Jadi kayak kita ini, kita lagi, mungkin kemungkinan besar kita mau ambil PhD, tapi yang di, masih ragu sih antara Divinity School atau Business School. Cuma kalau Business School kan agak mahal sekali toh, ngana tahu. Jadi kemungkinan ya antara dua itu, tapi kalau masuk pun, aduh, kita mau bagus sekali sih. Pokoknya yang penting Harvard. Iya, itu no. Jadi kayak ngana musti bikin activity-activity yang related dengan misinya Harvard gitu, sehingga ngana pe esai dong mau baca. Kayak kita kan, kita mungkin akan concern ambil terkait dengan women and anak-anak begitu, sehingga sekarang kita lagi membangun portofolio begitu dang. Makanya kita so far sih kita depe nama Indahnya Kerja toh, cuman Indahnya Kerja itu sebenarnya ya kita so buka di sini tapi rahasia le. Nda apa-apa. Sadiki kwa coba uni ini bage jo. Oh iya, iya. Iya. Nda apa-apa, nda apa-apa. Indahnya Kerja itu mungkin for the next 1-2 tahun itu akan jadi kita pe company yang memang concern gitu untuk membawahi women and anak-anak begitu. Entah itu, tapi kita masih ini sih, masih ragu gitu mau ngambil topik yang apa, apakah soal education atau soal bagaimana help orang-orang yang memang membutuhkan begitu, yang fundraising begitu. Kayak gitu. Luar biasa. Luar biasa, Nda. Kita doakan ngana lolos ya di Harvard. Lolos. Kong, kong, dengar ini. Kalau so S3, so PhD, jangan basombong ya kalau kita togor di jalan. Kayak gini, "Halo Indah." "Hah? Who are you? Who are you?" Kapan ngana lia kita bagitu, kasiang. I don't know. Iya kan, siapa tahu. Iyo sih, ngana yang di kampus aja kan yang duluan batogor pa kita kan, Bang, waktu itu. Kita nggak pernah sombong pa orang-orang. Iya. Kalau dorang togor, kita togor. Kalau kita kanal, mar katu lain kali ja ini no, kage le kita togor dang to pa ngana kong, "Ih, sapa kang?" Nah, nah, nah. Lupa ini. Tapi orang nyanda bagitu. Kita pe orang, pasti kita tahu setidaknya kalau so baku follow, misalnya kalau so batamang di sosmed, itu kita so tahu sih. Rupa ngana tu lalu ngana bapangge pa kita, kita langsung, walaupun masih dah, "Hah? Sapa ini?" Mar, oh, Indas tuh. Langsung cepat dang, tenang kalau deng kita. Saya ingat wajah-wajah loh. Nggak suka tahu tamang-tamang laeng dang, selalu bertanya, "Tong dua ini batamang bagimana?" Serius, sampai sekarang. Orang sampai kan sekarang pun kita juga mau jawab itu susah ya. Yoi. Depe runtut dang. Iyo sih. Karena bagitu no, kalau kita pe orang kwa easy going dang. Kalau ngana, kita tahu, cuma ngana kan pe pembawaan, kalau orang yang nda kanal pa ngana, ngana itu sombong no, hele ngana kwa dudu badiam, "Oh iyo," ngana pe jawaban kan bagitu toh, "Oh iyo," cuman kayak simple bagitu dang. Makanya begini, Nda, kalau orang kong bacerita deng kita, kong tapi bajawab cuma, "Oh iyo, oh, oh begitu," ya kita nyanda ada, nda batamang deng dia no, berarti kayak kita rasa nda cocok dong bacerita. Mar kalau kita bacerita rupa bagini, pokoknya kita so terbuka, so ja lempar-lempar jokes, percayalah ngoni ta pe tamang bae. At least ta so anggap ta pe tamang betul-betul teman. Kenapa harus ada gitu-gitunya dong, ta nda mo balas. Deng kalau kita so anggap teman itu, sudah no, so dekat sekali bagi kita, iyo. Mar kalau kita, makanya sampai sekarang, nah, sedikit kita bilang-bilang gitu. Makanya sampai sekarang masih ada orang yang ja bilang kita itu sombong. Dan kita, it's okay dapa bilang sombong sih, karena kita pe hidup bukan for memuaskan semua orang. Ngana nyanda sombong dang toh. Kata banyak orang sombong dong. Menurut ngana bagaimana, Su? Kita kwa pangmalu sebenarnya, bukan sombong. Iyo, ngana, ya begitu no. Mungkin level orang untuk apa ya, dong pe level talinga dang mo badengar ngana pe nada. Kalau orang yang pertama kali penilaian pa ngana, ngana pe personal branding dang itu, dorian. Arogan. Pidis dari depe kata-kata. Kong depe kata-kata, depe cara bicara bagitu no. Ya, kita kwa kalau kita, ya, apa ini? Kita kwa kalau kita nyanda suka, nda kita mo bilang dengan jelas kita nda suka. Baru pengaruh ta pe volume suara memang kuat sih. deng ta pe cara bacerita sto. Mar tau, banyak orang bilang sombong. Nyanda banyak sih, ada, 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 ada. Tapi ketika dong so kenal pa kita, biasanya berubah sih dong pe pandangan. Walaupun ada depe minus no katu. Kayak begitu no, orang-orang ada yang mungkin nyanda suka pa kita begitu. Di SMA, di zaman SMA apalagi, ngana selalu jadi yang ngerti kita bagaimana nda di SMA. Percayalah kita nya begitu toh. Bae lei ngana kenal pa kita dari orang tua, jadi ngana nya mempercaya tuh. Iyo sih. Beda jalur, bro. Beda jalur, beda jalur. Dorang kan kenal pa kita langsung di sekolah. Mar kita di sekolah kok di SMP sadiki gila le kwa. Itu depe nama proses hidup. Terus tahu sih. Ngana pe cerita kan banyak. Iya, iya, iya. Kira berprestasi dan berkasus di saat bersamaan itu luar biasa. Sekarang torang bage di ringan-ringan sadiki dulu, Indah. Indah pe tipe cowok itu bagaimana, Su? Ringan-ringan. Apa ya? Aduh, kita mau bilang ini mar tako beberapa pihak tersinggung sih, cuman mending nggak usah. Siapa? Nga pe fans-fans? Oh iyo kan, karena banyak fans katu. Maaf, mohon maaf. Maksudnya apa ya? Kalau tipe cowok itu ya, yang penting dia nyambung deng kita gitu dan sepadan lah. Ngana so tahu toh the meaning of sepadan itu apa? Ya, kita tahu. Dia bae-bae. Oke. Nyanda suka kekerasan. Kalau terus apa ya, kang? Pokoknya kalau bisa sih orang yang memang apa, always selalu menampilkan yang terbaik lah dalam depe itu. Nggak perlu romantis juga nggak apa-apa, tapi setidaknya apa yang dia kerjakan, entah itu for kita atau entah itu pa depe karir gitu kan. Dia adalah orang yang menampilkan yang terbaik tapi tetap down to earth begitu dang. Waduh, sama deng sapa, kang? Itu kan ideal type toh. Jadi susah memang karena manusia ini punya kekurangan. Cuma setidaknya adalah mendekati sesadiki begitu ya, ayo gitu. It's okay. Asik. Hey, teman-teman saya yang menonton nih, ada yang mendekati itu, silahkan langsung batanya pa Indah. Nggak usah lama-lama. Mau terima tuh, Indah? Endorse dang ceritanya. Terima batamang kwa. Iya. Kan semua berawal dari pertemanan dang toh. Betul, betul, betul. Mar ada juga yang cuma batamang, batamang terus no sampe tua, cuma batamang. Iya sih, cuman masa iya ngana kanal deng orang kong ya kalau da kase jodoh tetap ngana batamang toh, maksudnya. Jodoh no, nggak pernah dapa si jodoh, Su. Sorry, sorry, sorry. Sudah jo bahas, sudah jo bahas. Pernah dapa si jodoh pa orang pe cerita. Oh. Sorry, sorry. Eh, nda, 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 ta mo tanya dang. Kiapa ja pake ini, nda pake masker kalau lari? Jangan kwa ja pake masker. Berbahaya tau. Iya, so nyanda, so nyanda, so nyanda. Karena tu, ngana tau tu, ta pe kompleks ini, tu anak-anak ja iko pa kita. Aduh, kita dulu sampe dong pe pawang. Anda Rocky Balboa ya, lari-lari kong banyak anak-anak baiko. Kayak film Rocky begitu. Tapi itu anak-anak itu apa, Su? Tu anak-anak itu apa, Su? Kasar sekali. Maksudnya, itu anak-anak itu bagaimana, Su, dengan anda depe hubungan begitu? Sorry, oh my God. Ini nih yang bikin orang bilang kita sombong, ini no, tapi cara bapilih-pilih kata ini. Lanjut. Ini, ini. Tapi itu anak-anak bagaimana? Oke. Tu anak-anak pa ta pe kompleks. Jadi kan kita di kompleks ini itu banyak sekali anak-anak. Dengan dorang kayak ya nggak tahu tuh anak-anak pe bermain-bermain begitu jo dang. Bosen lah main zombie-zombie, main apa nah. Akhirnya kita berinisiatif ya bermain sambil belajar karena kan iyo katu kita punya cita-cita kita mau bikin sekolah sendiri, kita mau bikin yayasan. Kita pe cita-cita le. Jadi mungkin mulai dari PAUD dulu, mungkin bisa naik-naik buka SD, SMP, SMA. Siapa tahu bisa buka universitas. Cuman torang mulai dari hal kecil dulu toh. Jadi kita ja mengajar pa dorang. Dorang kan sekarang school from home. Duh. Sekolah daring. Jadi dorang sekolah daring. Kebetulan kita ni baru kenal-kenal sih pa dorang. Nah, ada di taman itu kita ja bikin kelas pa dorang. Oh iya. Ya, wow. Cuma kita belum posting-posting. Oh, pantas. Kita kok selalu jelek ya, apa kurang nih anak-anak nih dia. Iya toh. Anyway, kita mau tanya, dong pe orang tua ada kasih? Soalnya dulu kan orang-orang tua dulu ja bilang, "Ih, awas sih kalau ada kakak-kakak," kakak tada bilang bukan tanta. Kakak-kakak kong baramah-ramah pa ngoni itu hati-hati, dia mo culik. Wah, depe orang tua kasih, kita mau tanya. Bagaimana depe orang tua? Kasih. Dorang kasih, karena kan ini kompleks, maksudnya klaster toh. Jadi ya memang cuma anak-anak di klaster itu, kayak di satu klaster itu kan cuma kayak berapa rumah begitu toh, kayak 10, 20 rumah lah gitu. Jadi pasti dorang tanya no, aduh, kita ini terkenal sekali, ngana tahu, dari tu ibu. Jelas. Dari di kompleks itu, dari anak kacili, dari dong pe mama deng papa, dong pe kaka, kanal pa kita. Mar kita yang Luar biasa. Jadi kayak kita mau keluar toh, misalnya kita bajalang di muka rumah pa tu anak-anak, ngana so tahu tuh pasti tu anak-anak lebih dulu basuara, "Tante Indah," begitu dang. Nah, otomatis dong pe orang tua. Wait, wait, kita potong sadiki, kita potong sadiki. Tante Indah, bukan Kakak Indah. Nggak apa-apa, it's okay. Kalau kita sih nggak masalah sih, Tante Estefania, Maria, apa sih? Dulce Maria, ingat? Tidak gitu juga dong. Tante Es. Iya sih. Nah, makanya sampe dorang pe mama pun togor sih pa kita. Maksudnya, "Aduh, makasih nih, Tante Indah." Lengkap begitu dang. Jadi enak sih, artinya kita ada sekolah begitu dang, dan kita pe niatan mau babantu nih anak-anak jadi tersalurkan begitu. Anyway, kita sudah terinspirasi dari pa ngana gitu. Kenapa terinspirasi dari pa kita? Biasa aja dong. So malu kita ini. Dari zaman ngana ada kelas dinding itu. Bukan cuma kita dong, itu kan sudah lama dong. Kita kan cuma datang-datang. Iyo. Nah, kita kan sekarang punya kesempatan, artinya punya, kan begitulah kan modal ya toh, maksudnya ya modal apa, kayak modal beli dorang pe aksesoris misalnya, kayak gitu toh. Ya sudah gitu, modal papan tulis. Jadi ini papan tulis tiap hari Sabtu misalnya, atau pokoknya tiap dorang mau belajar no, atau dorang ja bacurhat dang pa kita, "Duh, Tante Indah, susah sekali case kayak gini," ya itu. Torang baku dapa di taman jo jam 4. Jadi bermain sambil belajar, begitu no. Oh, gitu. Anyway, kita senang sekali lo udah dengar kita baru saja menginspirasi orang. Astaga. Ngana pe dusta ini no, bilang bae-bae dulu. Aduh, sejak kapan sih kita badusta? Sekali. Masa lagi kita menginspirasi pa ngana, makanya. Banyak, dan salah satu ngana begitu dang, salah satu ngana. Terima kasih ya, terima kasih. Heeh, jadi ngana so tahu toh, kita kayak, ngana so tahu kita ini pengen jadi ya kind of, bukan, kalau orang bilang ya kamu punya brain, beauty, behavior, kayak kalau di Miss Indonesia kan dia punya tagline manner, impressive, smart, and social kan. Jadi setidaknya sebagai perempuan Indonesia gitu, kita ingin membangun citra itu gitu. Bahwa wanita yang punya manner, yang menarik, yang smart, yang punya value terhadap masyarakat atau lingkungan sekitar. Jawaban saya beauty pageant sekali. Yo, no, memang kantara ja iko-iko bagitu, no, memang berpengalaman, toh. Dari Yok Nanu, Duta Bandara, Siswa Teladan pun. Ngana paski lagi? Paskibraka juga. Paskibraka, ya ampun. Kurang apa yang ngana nyanda iko di dunia ini? Untung ngana nya main game bagini lagi, ngana iko-iko lomba game. Kong kita apa dang? Nah, kalau game itu lagi ada racun-racun. Torang sudah bacerita game kok ini, jadi ada yang ta suka mo tanya nda. Nda, ngana pernah jadi shoutcaster begitu for pertandingan e-sport? Kalau kita nda salah lia. Itu kita pe mimpi, bro. Jadi begini. Wow. Zaman sekarang kan kita pe profesi sekarang adalah public speaker, ya. Ya, certified public speaker lagi. Depe certified itu mesti ya cumu. Lanjut. Oh, nah, kita pun artinya sekarang di generasi middle kan, generasi middle di mana kita boleh bawa acara untuk yang serius banget kayak moderator ataupun jadi MC yang betul-betul level-level udah tue lah ya, level-level. Nah, sekarang ini kita men-challenge ta pe diri. Kalau untuk jadi MC anak-anak, oke lah, karena sekarang kan kita lagi bonding tuh dengan ta pe anak-anak, indahnya kerja, gitu kan. Tapi yang lagi hits sekarang ini, kita planning sih, planning untuk jadi news, apa ya, yang komentator lah ya istilahnya. Iya, komentator. Tapi di dunia game. Karena ngana so suruh pa kita, jadi berarti so tatamba ta pe. Karena dulu kita cuma diabaikan. Kayak di kantor itu ada satu orang, bapak-bapak sih, tapi adalah bos di divisi lain. Dan dia bilang tuh, "Indah, coba deh jadi kayak Jess No Limit." Oh, gitu. Dia bilang, "Oke, Kakak." Ya, kita cuma anggap lalu dang. Tapi setelah kita katu ya dig in gitu kan, oke, ternyata asik juga kita lihat. Cuman memang kita harus jadi gamer lah untuk paham itu. Yo, iyo. Dan tambah ngana so kasih motivasi gitu kan, ngana so challenge, ngana so tanya. Tapi tantangan for ngana. Oke. Let me plan for it and let me do it, ya. Wish me luck lah untuk itu. Alright, alright. Kita pengen coba sebenarnya. Thanks for motivate me gitu. Oh iya dong. Kita soalnya ta pernah lia kok tuh pa ngana pe IG. Kenapa harus love-love juga dong? Ta nda mau balas ngana pe love, nda, biar kita mau kasih banyak-banyak. It's okay. This Apa sih? Maksudnya kan ini love ini bukan kayak love you as a friend loh. Maksudnya ya, buat your, kita I understand. Kita mengapresiasi dang ngana pe itu, kayak gitu. Indah, Indah, it's just a joke. Serius amat ya? Iya. Oke, Indah, aduh, so pe panjang skali tong da bacerita ini. Deng menurut kita ya, ta rasa banyak skali ini kalau yang mo bauni ni ta pe konten ini, banyak skali yang dong mo dapa sih dari ngana pe cerita yang inspiratif, dari ngana pe mimpi-mimpi tu dia. Semoga ngana dapa capai itu dia, Nenda. Kita doakan ngana S3 di Harvard, ngana jadi shoutcaster supaya kita mo pangge ngana gamer. Amin. Deng dedek-dedek juga lancar yang indahnya kerja. Pokoknya samua yang ngana beking, ta suka ngana berhasil sih, begitu. Pasti dong. Yoi. Keep support on me. Oke, Indah. Sudah, so nyanda mo panjang-panjang, ta so mo tutup di sini jo, karena kalau so mo lebe panjang, orang mo bosan mo bauni. Oke. Dan see you, see you. Bye. Bye. And cut.